Joto hambai, tini yo ang khe Assam ching yo phai ou. Assam ching phai ou hing khe nrao para hakchama hing ye tini yo choung nai, himba tini yo para hakcha ya. Are ong khe Assam bsing yo chung pho YBA region khongtham kalai ha. Are ong khe Assam poila tini YBA bahchamo ni bsing yo Vice President no tong ou. Are ong khe taoh khe bo general body yo member keha khe tong ou. Ang tini kau samchumo le chini Bru zaga zaga wo tongnai rao, chung je thing yo tongphi pho, chung tini yo maya onglai ye lekha snungmo ni lama rao, tini chini akol kaham ongmo ni lama rao wo chung tuisalai khe hamnai hing ye ang ma choung ou. Chini Bru para wo chung tini yo thanng ye naising khe, chini officer ong tongnai rao, tini yo chakri khe tongnai rao, tini nouhkhong chá ye tongnai rao, arao nung ye pheh khe ye, buju kroi khe ye, tini yo phehnai somoi ya rao wo thoipai ye, ar khe thanngmo tini bihih bsa randi bamoimo bangma chung tini yo nuh ye chounglai ou. Aro bo panda wo chung tini yo YBA rao, nrao chung tini yo proja no kau kchai mchumo le bo se. Jati no hamya ye maya chá khe chung tini yo YBA ni samung tang ni choung khe ara phehnai nang ou. Arao no chung tini yo hamya nai ong ya. Tma ong mi hing khe chung tini yo bo arao bai Ramoni doba singsa wo nching yo, tini yo Queen Elizabeth bung phai ye chung no ha ri ni hing ye bung tini yo Dhaka wo phai phuh wo ha mairuh ya ongmo le tma hing sing khe, bo arao chudoi choh nung ye bung tini yo chini ha no laruhmai ya ong thing yo se chung tini yo ha kmai thanng ou. Aro bo panda wo chung tini yo MLA ong khe, EM ong khe, para ni houhgra ong khe, chung tini YBA ni ekjon leader ong khe, YBA ni chung tini yo ekjon member ong khe, aro pheh khe chung tini yo tongwanai kroi. Ang le tini yo aisa keha ma choungmo le bo se. Ang step phuh nching yo jati ni samung ang tini tangchu ou. Biri pho nung ya, wai pho chá ya, sada pho chá ya, arao pho nung ya. Tini yo ang 48 bosor kaha. Nrao tini yo nai nai di, ang no bura khe de nuh. Bura khe nuh ya khna. Aro bo panda wo chung tini yo YBA ong khe, chung Bru ong khe, jati no hamya nai nang ou. Uaingsa rao no pho chung tini yo chini broi bangma lapai ye uaingsa chapai thanngnai tong ou. Abo brouh rao no chung tini yo tuisamai ya. Chung tini yo being jati no lanai brouh no chung tini hamya ya. Chung YBA rao. Aro bo panda wo chini broi singkha rao tini yo jati no hamya di nao. Jati no chung tuisa ri nang ou. Aro khe chung tini yo political thungnai rao ni saka wo pho ang tini bo kau no samchu ou. Anando Bazar bai tini Komboltila chung tini yo nai nai sing khe, chini lama le tma ong si hai sing khe, Assam ni tini yo gram khongha ni lama si phung ya. Himba chini Bru manang wo ni chini rajdhani le tini yo bo Dergang sei. Boro se chini MLA tong ou, chini EM tong ou, top top leader boro tong ou, tini le khakmai rao bangma tong ou. Bo se chung tini chini elaka no nai ye tong nai sing khe, chini bazar rao nai nai sing khe, snung sna khe ye, letra khe chung tini ong ye tong ou. Aro bo panda wo khe, bo chini MLA, tini yo EM chá tongnai rao, jati no hamya thou, hingmo kaukma ang tini kchai chu ou. Ang tini MLA khe, ang tini MP khe, ang tini EM khe, jati no ang hamya ye, jati ni bo panda wo aini area bai, aini jati ni bo panda wo ang tini tangnai nang ou. Are hing ye chung tini yo chini yo, chung sumo siphehnai nang ou, ang tini samchu ou. Mami sing khe chung tini yo, uaingsa gram ni tini yo lama rao le, nong chichong pho metal ongmai ou, chini ada Anando Bazar lama le tini yo, Gdugda khe se tini houhnang rao le ta souh ya, ma thongthao khe se ma tong ou. Aro bo panda wo chung tini yo politics thung pho, jati no maya chá ye chung politics thung nai nang ou. Ang MLA ong khe, ang minister ong khe, ang ekjon tini yo politician ong khe ang lachi nai nang ou. Tini ang Assam ni phai ou, aini para le Zion para se, aini mung khe Kaisoram Reang hing ou, panji khe bu Chorkhi. Himba tini Assam wo pho ang tong ou, ro Anando Bazar wo pho aini nouhthai, aini dogan khe ni ka ou. Mami sing khe bobisot wo chung tini yo tor ye, lau ye, chung tini yo chini stái zaga thai le, bo Dergang wo se chini Bru ni ba panda le hing ye ang ma choung ou. Aro bo panda wo khe chung tini yo tangcha mosong nungmo lama wo pho tangsi sasi chung saohthaih nai nang ou. Chung bo Dergang tau sa ye tini yo gari kasa bai khe ha being bai ha bukcha se pho se. Himba chini Zion para haduma Assam rao thanngnai le ra di takhu rao. Tini yo harung kasamo chi pa tha sing khe pa bagan bai bagan khe chung tini yo. Abo dei khe saohthaihmo bai khe ye, chung chini Tripura ni brouh rao khe kma no chung khatung. Chini broi rao, chini nouhkhong ni brouh rao khe chakri nang no jamai khatung ou. Chini Assam khe chakri nang no le khatung ya. Sbo bagan ktor, sbo bagan nang, abo ni brouh, abo ni poribar no khatung ou. Mai sing khe chakri nang rao le borsa ni, talha ni beton 20,000 ching yo 50,000 chouh se. Chung bagan khenai rao le borsa ni 20 lakh rao, 30 lakh rao mai ou. Aro bo panda wo chung tini yo, bo Dergang wo joto suh bo ha bukcha numo, 5 bosor bsing yo, rubber bagan bai tini yo, chung tre bagan khe ye pung ri nang nai. Aro bo panda wo chung nai nai sing khe, chini Tripura ni brouh rao politics no naising ye, politics ni bare yo khe ye chung tini yo bung tom si ye chá nai ou. Bo bai le kuno chung tini yo jati yo unnoti ongmai ya. Tini yo chung chánai le chini yak no phaing bai khe ye, chini gyan no ta sisa fresh khe ye, aro numo ni lama wo chung hing ya mani, slehmo ni lama wo chung hing ya mani, aichu taula si khe chung tini bahcha ye, mchonchi rao pho tini yo tangchamo dei khe, song numo dei khe chung tini yo saohthaih ye tani nang ou. Abo khe pano ang chaichu ou, chini tini yo lekha porinai rao, chini student rao tini yo mobile bai khe, tale technology ni somoi se, tini yo broi kha ou, mang kha ou, abo rao chung tini yo YBA rao naichomma nai nang ou. Chung chini life bai chini jibon bai panda wo tini yo chini trai ha rao se. Aro bo panda wo bongso rao. Tini kau sa khe kau kau ma ang tini sanai tong ou. Abo khe tre mungha khe bo jati no chung tuisa nai nang ou. Tre khe ye tini yo uaingsa rao le bangma dogan kai ye tini yo chápai ye dui tala tin tala building sa ou. Himba chini Bru ni le chung tini yo bar khe ongmo nuh ya. Besi ba. Aro khe chung tini yo chini Bru le businessman pho kroi. Aro khe dogan tini yo ktok ktok khe kainai pho kroi. Himba tini yo bo 5 bosor bsing yo bo joto suh dogan bai, joto suh business, bo Dergang khojora wo chung tini yo capture khe nang nai. Abo kau tini yo chung si nai nang ou. Mami sing khe chini gyan bai chini talent no pra tongmani khe chung tini yo churi ye tong ya mani khe, chung nije tini chini gyan bai khe chung ye chung chas na. Ai sing khe nai di, beng jati rao le tini Aizawl town rao, city rao wo thanng sing khe, ba building bai khe se tini yo sorgo bai ba khe chung pai tha bini bsa rao le. Chini Bru zaga no khe ma hing nai, wakcho bai tini yo bokcho bai khe ye, snung sna khe se tini yo hing hamya. Aro bo panda wo, aro bo panda wo chung tini yo, chung ni nang ou bar bar khe, chung tini yo bo YBA ma khonle ma Assam jila tini yo pho education bai tini yo tang tui chanaimo panda wo chung tini yo kau tui sa ye ma salai ou. Aro khe tre kau thaiha, YBA hing khe ada brouh le tini yo kla rao mang tanai hing ye chung choung ye lamai ou. Tini yo YBA leader bai chini tini yo boro tangso para no ang tini question keha tongmo le. Chini broi sikha rao no ba YBA khenaimo panda wo chini chance khe de. Himba tini skam rao le tma hing sing khe, skam rao le YMA hing khe tini yo natlang de, tini yo bodei program de, broi kla khe ya, aboro member ha ye bro le tangmai ou. Himba tini yo chini Bru le YBA member wo broi rao keha pho chung tini yo nuh nai kroi. Chini jatlang bai khai pho, chini tini tangmar tanglai ya pho, chini broi sikha rao, chini YBA ni bsing yo bunmo nuhthai ya. Aro mo panda wo tini yo aini request khe, YBA ni bsing yo chini broi rao ba tangmai ya de? Tangmai ou. Brekhe chung tang nai, chung tini yo golai ye, tini yo chini kha wo, bo ni question no tini horo tuinang khe ham nai. Aro bai ye tini yo YBA hamthou chathou. Haksa ha.